Sí se ve, Están mira, volando. mira, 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 míralos ahí. Uy, Mira, mami, mira, ahí está nevando afuera y por eso le pusimos comidita ahí en el finito de la ventana para que puedan comer. Y míralo cómo están. Mm, ay, Son como más de una docena de pajaritos que andan por ahí. mira la orilla, ahí están. Sacan las cabecitas. Ay, no. Míralo ahí, míralo ahí. Los acercas. Sí, Se le ve la carita. ay, Y voy a filmar afuera. mira, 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 míralo ahí. Hazle ese acercamiento para arriba para que veas cómo cae la nieve. Tiene que estar más cerca. Espérate. Mira, mira. No sé quién de comer ahí no le deja. Tengo que acercarme bien a la ventana para que lo vea. Mátale por el carro que no está ahí, que no se puede Ay, mover. creo que tiene más hambre todavía. Ay.